fast. และต้องเป็นสิ่งที่สามารถเกิดขึ้นได้เลย The one thing about this business, สิ่งหนึ่งเกี่ยวกับธุรกิจนี้ you can make a lot of money in a short amount of time compared to normal business. คุณสามารถมีกำไรหรือรายได้เข้ามาค่อนข้างรวดเร็วถ้าเปรียบเทียบกับธุรกิจอื่นๆในตลาด I'm not saying that it's going to happen overnight. ผมไม่ได้บอกว่ามันจะเกิดขึ้นภายในชั่วข้ามคืน But I'm saying if you work hard แต่ผมบอกว่าถ้าคุณตั้งใจทำ and you compare this business to another company that you might work for or a business that you may have, you can make a lot of money. ถ้าคุณตั้งใจทำงานหนักแล้วคุณเปรียบเทียบธุรกิจนี้กับธุรกิจที่คุณทำอยู่หรือเคยทำมาในอดีตคุณจะรู้ว่ามันให้ผลตอบแทนได้ยิ่งกว่าอย่างมหาศาล So our system, we break it down into the first 24 hours that you join the company, the next 3 days, and then the next 14 days. So ในระบบของเราครับเราแบ่งเป็นภายใน 24 ชั่วโมง 3 วันและ 14 วัน And when people join, they get a bunch of stuff. They get my book, they get the No More Heart Disease book. เวลาที่คนเข้ามาร่วมธุรกิจครั้งแรกเนี่ยก็จะได้ทั้งหนังสือของคุณมาแล้วก็เรื่อง normal heart disease They get an actual road map that they put on the wall. แล้วเขาก็จะได้ road map ที่เขาสามารถไปติดกำแพงเขาได้จริงThey get a couple websites and just this is their roadmap to success. ๆแล้วก็จะได้เว็บไซต์ต่างๆและนี่แหละคือ road map ก็คือเส้นทางสู่ความสำเร็จสำหรับพวกเขา Now, we also have another system in the U.S. for women. แล้วเราก็มีอีก system หนึ่งสำหรับผู้หญิง It's called I Heart Health. ชื่อว่า I Heart Health And it's for women to have parties at their home และนี่เป็น system สำหรับสาวๆที่สามารถจัดงานเลี้ยงสังสรรค์ที่บ้านได้ and introduce their friends to our products. และสามารถแนะนำเพื่อนๆที่มางานสังสรรค์ที่บ้านได้รู้จักกับสินค้าของเรา Now, like I said, the roadmap to success is like the Eagle system. I mean, we developed that together, Mr. Huang and I. ก็อย่างที่ผมบอกครับ system แรกคือ roadmap to success เนี่ยผมได้สร้างมันพร้อมคุณทองขึ้นมาก็จะมีความคล้ายคลึงกับ Eagle system Now, we know what the Eagles group has done here in Asia. ผมรู้ว่า Eagle system เนี่ยตอนนี้กำลังทำอะไรกับทางเอเชียอยู่ There's only a handful of countries that the Eagles group is in. มันมีจำนวนประเทศไม่มากนะที่ Eagles เนี่ยตอนนี้เข้าไปอย่างเต็มตัว And you guys are very fortunate because the Eagles group is here in Thailand. แล้วทุกๆท่านที่นี่โชคดีมากแล้วเพราะ Eagles เลือกที่จะมาอยู่ประเทศไทย It's a system that took years to develop. มันเป็นระบบที่ใช้เวลาหลายปีในการที่จะสร้างระบบนี้ขึ้นมา But it works. แต่มันได้ผล I was in Suwon, Korea, which is about an hour outside of Seoul this last weekend. สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาผมอยู่เมืองซูวอนครับซึ่งผ่านจากเมืองโซลไม่นานนะไม่ไกลนะ We had 1,200 people at our training. 1,200 คนเกาหลีเข้ามาเทรนนิ่งที่เมือง This is the monthly training that they do. อันนี้เป็นสิ่งที่เขาทำประจำทุกเดือน For 1 hour, there was recognition. 1 ชั่วโมงใช้เวลาในการ recognition ก็คือบอกกับ Team leaders, team directors, team managers, 2 new team elites in Korea this month. เดือนนี้มีทั้งทีม leader ทีม manager ทีม director และทีม lead 2 คนในเดือนนี้ The Eagle system works. Eagle system ได้ผลจริง And sometimes people think, wow, okay, well, it's kind of hard. ๆบางทีคนก็รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ยาก But it's all about being disciplined and committed to your business. แต่จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องของวินัยและการคอมมิตที่คุณจะลงมือในเรื่องของตัวคุณเอง And the one thing about that system that what I like to call the game changer is the biomath pod. แล้วผมอยากบอกแล้วครับสิ่งหนึ่งที่เปลี่ยนวงการธุรกิจนี้ที่ผมชอบมากที่สุดก็คือ Max Pass Who's heard of that? ใครรู้จักเครื่อง The นี้บ้างคะ biomath pod. Okay. Now, you don't have to have the biomath pod to grow your synergy business. เขาบอกคุณไม่จำเป็นหรอกว่าที่จะต้องมีแมคคาในการทำให้ synergy มันเติบโต You don't have to do the Eagles Group system to grow your business. คุณไม่ได้จำเป็นหรอกที่ต้องทำ Eagle System ที่จะทำให้ synergy เติบโต But it is working very, very well in other markets, and it is starting to work here in Thailand. And so we don't really need to reinvent the wheel. แต่ตอนนี้มันเป็นตลาดที่ Eagle ในประเทศไหนที่รับไปเนี่ยเป็นตลาดที่เติบโตและมันกำลังที่จะทำให้ประเทศไทยเติบโตงั้นแปลว่าคุณไม่มีความจำเป็นที่จะต้องคิดค้นระบบของตัวคุณเอง And the reason I bring this up
และเหตุผลที่ผมพูดถึงเรื่องนี้ is because I've personally seen the difference that this little device can make. เพราะผมเห็นว่ามันมีประสิทธิภาพแค่ไหนกับเครื่องตัวแค่นี้ So I told you I go to Las Vegas every month. อย่างที่ผมบอกครับผมไปลาสเวกัสทุกเดือน We screen 300 people a month with that device. เราตรวจคน300 คนทุกๆเดือนด้วยเครื่องนี้ It's hard work. งานหนักเนี่ยผมบอกก่อน In 3 days, ภายใน3 วัน we sell about 50% of those people on pro-arginine. เราขายโปรอาร์จินาได้ 50% ของคนกลุ่มนั้นในทุกๆเดือน Now, I could take the same 300 people ทีนี้ผมสามารถเอาคน300 คนกลุ่มเดิมเนี่ย and I could talk to them about pro-arginine แล้วก็มานั่งพูดเรื่องโปรอาร์จินาเฉย and the company and ๆ everything that แล้ว we ก็พู talk ดเรื่อง about. ธุรกิจแล้วก็พูดเรื่องโอกาสเหมือนที่เคยผ่านมา But when I screen them แต่เมื่อใดก็ตามที่ผมใช้เครื่อง Max Power and they see their numbers, แล้วเขาเห็นผลสุขภาพของเขา it takes it to a different level. มันทำให้ธุรกิจมันเปลี่ยนไปอีกรูปแบบหนึ่ง It gives them much more motivation to use the product. มันทำให้เขาตัดสินใจที่จะใช้สินค้าได้ง่ายขึ้น And so for us, และสำหรับเรา if we talk to 300 people, maybe we would sell 10, 15. ถ้าเราพยายามที่จะเล่าว่าสินค้าของเราดียังไงให้กับคน300 คนเราอาจจะขายได้แค่ 10-15% เท่านั้น We screen 300 and we sell 150. We screen 300 of them and sell 150. แต่เปลี่ยนจากการเป็นการพูดคุยเนี่ยเป็นการใช้เครื่อง Max Power จาก300 คนเราขายได้150 คน So, it's a tool that's part of the Eagles group that's been a very effective tool in helping grow our business. มันจึงเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับ Ecosystem ที่ทำให้คุณสามารถประสบความสำเร็จในธุรกิจนี้ได้ Now, the last thing I want to talk about แล้วก็สิ่งสุดท้ายที่ผมอยากพูด is ถึง one of my favorite things, คือเรื่องที่ผมชอบที่สุด the Mega Match, เรื่อง Mega Match right? And I always talk about the Mega แล้ว Match ผมก็พูดถึงเรื่อง Mega Match ตลอดเวลา because I love it. เพราะว่าผมชอบ Mega Match I think it's a great idea ผมว่ามันเป็นเรื่องที่มหัศจรรย์ที่สุดเลย because what the Mega Match does is allows me to bring somebody into the business and give me more motivation to help that person have success because I'm matching their basic commission check. เพราะ Mega Match เนี่ยทำให้ผมอยากจะเชิญใครสักคนหนึงเข้ามาร่วมธุรกิจและลงไปช่วยเขาเต็มที่อย่าง 100% เพราะเขาจะมีผลตอบแทนให้ผมเช่นกัน About 65% of my check every month comes from my Mega Match. 65% ของรายได้ที่ผมได้ต่อเดือนมาจากข้อ Mega Match ครับ So, when we're recruiting people, it's not just about recruiting a bunch of people. งั้นเวลาที่คุณจะรีคูดใครสักคนเนี่ยมันไม่เกี่ยวกับการที่คุณจะรีคูดคนมาเยอะ It's recruiting people and helping them have success. ๆ แต่มันคือการรีคูดใครสักคนที่สามารถสร้างให้เขาสำเร็จได้จริง You help 10 people make $1,000 per month. คุณพามาคน10 คนสามารถทำได้ 1,000 เหรียญสหรัฐ You're making 10 grand a month. คุณก็มี 10,000 เหรียญแล้วต่อเดือน Other companies have tried to copy this since Synergy invented it. มีหลายๆ บริษัทพยายามที่จะ copy การจ่ายผลข้อนี้ They've changed it. They've given different percentages to different levels. พยายามทำให้มันดูเหมือนมีเปอร์เซ็นต์มากขึ้นหรือดัดแปลงอะไรต่างๆนานา I love this because it's 100% of anyone you bring in. It's 100% match of their basic commission. แต่ที่ผมชอบข้อนี้เพราะว่ามันคือ 100% ไม่ว่าใครก็ตามที่คนชวนเข้ามามันคือ 100% It motivates us to help our people have even more success. มันทำให้ผมอยากจะลงไปช่วยคนของผมให้ประสบความสำเร็จ There's a lot of different ways Synergy pays. มันมีหลายวิธีครับที่ Synergy สามารถจ่ายให้คุณได้ We know that they pay out 55%, เรารู้ว่าเขามีการจ่าย 55% as high as anybody. สูงเหนือใคร But this is my favorite part of their compensation. ๆแต่นี่ก็คือข้อที่ผมรักที่สุดจริง What Synergy has done for people around the world is amazing. สิ่งที่ Synergy ให้กับผู้คนมากมายทั่วโลกเนี่ยมันเป็นเรื่องที่มหัศจรรย์ And I just wanted to just quickly, because I know we're running out of time. ผมก็เลยอยากจะไปเรื่องนี้ค่อนข้างรวดเร็วเพราะว่ามีเวลาน้อยครับ I just want to share 3 quick stories. ผมอยากจะเล่าเรื่องคน3 คนให้ฟัง Just read their testimonials actually. Eric Glenn, some of you know Eric Glenn. มีใครรู้จักคุณเอริกเลยไหมครับ
He said within 2.5 years of building, working hard, I was able to relax and live off my residual income. เพียงแค่2 ปีครึ่งที่ผมทำงานหนักผมสามารถใช้ชีวิตด้วย passive income และมีชีวิตที่สุขสบาย Now, does that say within 2.5 minutes? เขาบอกเราว่า2 นาทีครึ่ง Or 2.5 hours? หรือ2 ชั่วโมงครึ่ง Or 2.5 weeks? หรือ2 อาทิตย์ครึ่ง 2.5 years, 2 ปีครึ่งครับ he worked hard. ที่เขาทำงานหนัก And now he can relax and live off his residual income. และตอนนี้เขาสามารถมี passive income และใช้ชีวิตที่สุขสบายได้ Was it worth it for him to work hard for 2.5 years? คุ้มค่าไหม2 ปีครึ่งที่ทำงานหนัก Of course. แน่นอน Now, I don't suggest that you relax after 2.5 years. ผมไม่ได้แนะนำให้คุณผ่อนไม่ต้องทำงานหลังจาก2 ปีครึ่งนะ You want to keep working hard and make even more money, right? คุณคงอยากจะทำงานแล้วทำให้มีเงินมากขึ้นมากกว่า2 ปีครึ่งแน่นอนใช่ไหม What it's allowed Eric to do is sports, take numerous family vacations each year, and he has a daughter with health issues. It's helped him pay for his daughter's massive health costs. แต่สิ่งที่ Synergy ให้เขาคือเขาสามารถมีเวลาเล่นกีฬาพาครอบครัวไปเที่ยวและลูกสาวของเขามีปัญหาสุขภาพแต่เขาสามารถมีรายได้มา cover ค่าสุขภาพเหล่านั้นให้ลูกสาวเขาได้ Dane Orge, who's presidential executive, คุณเดนอร์ที่เป็น presidential executive he was a major league professional baseball player. เขาเป็นนักเล่นบาสเกตบอลมืออาชีพ He เบสบอล won, มืออาชีพ he won 2 World Series rings. เขาชนะWorld Series คือแหวน World Series มา2 วง He's built a business that pays him way more than he ever made winning world championships for a professional baseball team. เขาได้สร้างธุรกิจที่มีรายได้ให้เขายิ่งกว่าการเป็นนักเบสบอลมืออาชีพอย่างเท่าด้วยซ้ำ And he never had any experience with network marketing. และเขาเองก็ไม่เคยมีประสบการณ์กับธุรกิจการขายมาก่อนเช่นกัน After he was done with baseball, he became a lumber salesman. He was working in the lumber yard selling lumber. หลังจากที่เขาเป็นนักเบสบอลมืออาชีพเนี่ยเขาเป็นคนขายไม้เป็นนักเซลล์ขายไม้ He now has a tremendous income because of what he's done in Synergy Worldwide. แต่ในปัจจุบันเขามีรายได้ที่มหาศาลเพราะ Synergy. The last story I want to talk about is Marty and Heather Holker. คนสุดท้ายที่ผมอยากพูดถึงก็คือคุณมารีและคุณเฮเธอร์ I recruited them into Synergy. ผมเป็นคนรีครูทเขา2 คนเข้ามาใน Synergy. Heather has her degrees in nutritional health and exercise and all that stuff. คุณเฮเธอร์เนี่ยจบดีกรีเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพแล้วก็เรื่องของอาหารเสริม They were interested at first just in the product. ตอนแรกเนี่ยเขา2 คนสนใจแค่ในเรื่องของสินค้าเท่านั้น And she took every product and she was just like, okay, this. She made sure that it had all good ingredients or she wasn't going to take it. แล้วทุกๆตัวของสินค้าก่อนที่เธอจะทานเนี่ยเธอต้องอ่านอย่างละเอียดเพื่อความแน่ใจว่ามันดีจริง As they started taking it and seeing some really great benefits from it, หลังจากที่เขาทั้ง2 คนได้รับประทานไปแล้วเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจน they became passionate about sharing the benefits of taking proarginine. เขาเริ่มหลงใหลในสินค้าแล้วเริ่มอยากที่จะแชร์สิ่งดีๆเหล่านี้ให้กับผู้คนอื่น So people take it and sometimes they might say, I'm not interested in the business, I just want to take the product. ๆแล้วเขาก็มีบางคนค่ะที่สนใจในเรื่องการลองสินค้าแต่อาจจะไม่ได้สนใจเรื่องของธุรกิจ But as they start seeing results from the product, they all of a sudden get very interested in the business. แต่สุดท้ายเมื่อมีผลลัพธ์ของสินค้าที่มหัศจรรย์อย่างนี้ทำให้คนเหล่านี้เริ่มหันมาสนใจธุรกิจ So they started sharing the product and started growing their Synergy business เขาก็เลยเริ่มจากการแชร์เรื่องของ product เข้ามาแล้วสุดท้ายก็กลายเป็นธุรกิจ and earned over $1 million, not bought, $1 million in commissions in their first 3 years of Synergy. แล้วก็สามารถทำเงินได้$1 ล้านสหรัฐภายในเวลา3 ปีใน Synergy. It's happening all over the world. มันกำลังเกิดขึ้นภาพนี้กำลังเกิดขึ้นทั่วโลก And it can happen with you. และมันก็เกิดขึ้นได้กับทุกท่านในห้องนี้ It's the same company. มันคือบริษัทเดียวกัน I know that the mentality is different in each country. ผมรู้ว่าความสามารถของแต่ละประเทศเนี่ยอาจจะแตกต่างกัน I want everyone to really leave, if there's one thing that you leave this meeting with tonight, if there's one thing that you leave with, ถ้าเกิด1 อย่างที่คุณเลือกได้ก่อนออกจากห้องนี้ไป it's that to build a residual income, you have to stay with a company. คือผมอยากให้ทุกคนจำไว้ว่า
ถ้าคุณต้องการมี passive income ที่แท้จริงคุณต้องอยู่กับบริษัทที่มีความมั่นคงที่แท้จริง And when other companies start and all the hype about these other companies, แล้วเวลาที่มีบริษัทอื่นๆที่เกิดขึ้นมาใหม่แล้วมีแต่ความตื่นเต้นเกิดขึ้น understand that there's less than 1% chance that those companies are going to make it past 18 months. ให้เข้าใจเลยว่ามันน้อยกว่า 1% ที่บริษัทเหล่านั้นจะสามารถอยู่รอดได้เกิน 18 เดือน Everything you need, you have at Synergy Worldwide. ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณต้องการมันอยู่ใน Synergy แล้ว Everything. ทุกอย่างจริง Now, a lot of times in life, we don't do things because we believe that we can't. ๆ หลายๆสิ่งหลายอย่างในบางหลายๆครั้งในชีวิตเนี่ยเราเลือกที่จะไม่ทำเพราะเราเชื่อว่าเราทำไม่ได้ So there's this guy walking by the circus. ก็เลยมีชายคนหนึ่งเดินผ่านสวนสัตว์ And he sees all these huge elephants. แล้วเขาก็เจอช้างตัวใหญ่มากเลย And they have just a tiny rope or chain wrapped around one of these big elephant's legs. แต่เขาก็สังเกตว่ามันมีเชือกบางๆเล็กๆแค่เส้นเดียวเนี่ยผูกขาช้างไว้ So the guy asked the trainer, he said, how is that possible that these elephants don't just break this little rope and run? ชายผู้นั้นเลยถามเทรนเนอร์ของช้างว่ามันเป็นไปได้ยังไงที่ช้างตัวนั้นน่ะมันไม่หลุดออกมาจากเชือกแล้ววิ่งหนีหายไปล่ะ And the trainer said, well, when these elephants are babies, we tie a rope to their leg and they try really hard to get away, but they can't.